Sergio è rimasto da solo Cioè, alla fine tanto vale che stiamo insieme Vorrei andare a casa da Sergio, volentieri E tutti insieme, non si può fare Ormai non ci sono neanche le squadre Quanto mi fa incattivo quando sa qualcosa che non ci maronna Ma credo Cioè, dobbiamo andare di là da Sergio? No, solo io te andiamo Solo tu, te ne vai? Eh sì Te ne vai solo tu? Eh, mi hanno detto così Vuol dire che te ne vai solo tu? È che solo io posso Non possiamo andare tutti Beh? Quindi solo io vado No, non ho capito Spiegate una lingua comprensiva Che ti apri la cosa? Spiegate una lingua comprensiva Ah, poi non ho capito Hai capito? Non ho capito Dai ragazzi, sbrigate Per preparare delle cose Che andiamo da Sergio Guarda quanto so contento Portiamo la maionese però Non mi scordo che ho corso Allora Spazzolino Lei ma le cuffiette mie Sono vicino all'MP3 Lei è in giustà Aspetta Pagliù ce l'ha mai? Sì, sto prendendo l'accappotto Sì, sto prendendo l'accappotto È bello per l'accappotto È bello È bello Ciao Ciao Tutto bene? Tutto bene? Ciao Benvenuto a casa Siamo insieme allora? Sì Non ci credo No, a destra Boh, ma tu dove sei? Dorme lui Io sono qua A sinistra Mi diagonale Ah, ok Quindi Dormo io da sempre Io sono russo Io russo Eh, ma pure io russo Vabbè Storvi con me allora Aspetta, ti faccio spazio Quale tu a voi? Quella o quella? Faccio spazio Quella o quella? Quella, quella Gabi Meno male, è compagnia Che strano vederci È stranissimo Che bello Meno male Io stavo C'è un po' male Io sono svegliato Da solo Ho fatto pranzo Da solo Sono dormito Mi sono svegliato C'è tipo Guarda Ti giuro È stata la prima cosa Quando io ho detto Ma Ma sai tu stai da solo? Immagini Io mi sono Io ho detto Quello gnafa da solo Che bello Io pure Allora dimmi Non so Dimmi un po' Della storia Di voi Cioè Di tutto La casetta Com'è Vivere con lui Con altri No Vabbè Con lui Cioè un poverino Che noi Desviviamo spesso E tu che fai Solo guarda Stai Arrivata Ad un certo punto Guarda le formiglie No ma perché E poi c'era Daniele Che veniva picchiato Così Nessere Alessio Ammazzava di botte Proprio Duro No ma poi hanno stretto Veramente un bel rapporto Sì Siamo stati insieme Sì Sì Ma devo dire la verità C'è stata una bella coesione Di là Che cos'è? Quella è la carbonara? La carbonara? Si l'ho chiesto Ragazzi Bravo Mamma mia Questa poi è buona Mamma mia Vai Da Bravo Bravo Mettia Mettia Aspetta Cabotet Metti qua Tutti vogliono tutto Stasera Sì Ma le cose per Sì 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 Ti devi maneggiare di più Bello Ma guarda questo piatto Aspetta guarda Arrostici Tiè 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 Ragazzi Ce ne sanno Vai Attacchiamo Vai Buon appetito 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 Molto bello E' interessante Che strano Sì Buon appetito Buon appetito Grazie a tutti.